bakakwereza amange iguru y'inyagitari yaito inyura na sigitasini kiachiri nguma kia Amazing Voice of Victory na amange iguru asinyagitari yiga ya LT Kenya International Medical Center. Kugera tukuligerera umubiri umugima twacaga kuligerera kugwesa amaino no nyana abantu mbara amaina asumbuete aho batakira banyora mariyo ya maine singe njuko rusia amaino tali korokwe solution yonsi muligerera niga kwira ni bonyamasi bwitu bw'umubirense ubutokoroka immunity asomuntu bw'gesongo kwanyora ngekero immunity yabe irense niga maroira ko chamange mono niga kona kurangira ni final watch konyora ng'umubire usarekire niga gotonyora gwetira enamba yesimi ere 0717176383 gose 0798018654 Kulia na kikego sayo mubiroito igonga titotigiri maega so kuligereria mangana nutrition nigo twachiri gokonya omochando ori aso mubiri ogo ine obwato omochando bwa maiso Specs Cells neduka yachire ime yomochio bosongo ase bagokolingolia amaisago bagotumeka chimashine chekerero utali gwakana besa ende yonsi babwate chilens chiogokonya balia babwate omochando bwogotarora atambe okonya gosoma amaliko utali gochandika boigo mbabwate chiframe au aseligoli ria mobuko mkoena na bale chirfaro uchia asobolingoli bwa igoro Specs Cells kisi ngwancha bale chibima chobogwenya uchia ase chikambuni au una elia ya AAR GA Liazona MUA Kenyan Alliance Kenbright Lucent Bioneer Igo Africa boigo elia Trident egotumekwa mono n'abakori emirimo be county ya Kisii nigo bagotoka ase omochi obosongo egati ya Old Shifring Supermarket nebengi ya KCB ase omochi o Nairobi nigo okubanyora ase amagacho a Balfa House barabale na Chafa House ebara ya Kimati Street. Welcome to Specs Cells Opticians Budka Clinic Kisii. We'll go through a few things where we start the eye test. We offer free eye tests and with all the latest machinery. Starting from here, we come here and we give you the best eye test possible in Kisii town. Jambo, kwa majina naitwa Bwana Malomba, msaidizi daktari katika Specs Cells Opticians Budka Clinic. Hapa katika kliniki yetu tunasaidia watu ambao walio na tatizo mbalimbali, kwa mfano walio na tatizo ya kuona, kusoma na shida ya mwangaza. Karibuni. Amangana amaya Specs Cells nigo twakoleteire chiframe aseligo lirianse chakera chishiringi chimi isano nemo merongo kianda boigo birole ebigima chakera chishiringi chiribwibere nainde boigo nabo okonyora ebirole ebigima bimanyekaine buna photochromatic lenses gochakera chishiringi chiribu isato nechimi isano twakere esimi ase enamba ya 0110505501 gose 0110001333 incho Specs Cells Optician bwenyorere omochando bwa maisago. Akaejo girinene bunege tureli,
Twatoa sifa shukrani kwa neno la Injili, matunda yake wokovu yaonekane kwetu, daima tuwe amini kwa kweli yako Bwana. Siku zetu zikizidi, tuzitoe kwa Yesu, tuwe na nguvu moyoni, tusichoke njiani, hata tutakapoona utukufu. Uya kigimana ndo mwanchu murigeri anonse sotubate chinga kechigangu kwarigani gocha asomoro biri bwa magazeti na neno mono ngalitukoria rero anyari ko bagokorora na bagunga kwanyari ko bagokoburi ko asama tukamaiga ndubwate omogeni aneno mono ko asia visio mo women rep county ya Kisii Donya Doris Aburi Justin Sioja oyure manager ase office yeyo atikunya ko bakagotwerera amange ari office yo women rep county ya Kisii yabekire ensemo nabo igo amaburi ari bwate wetira ase nambe yure ase screen gabu nabo kunyara ko kwa na inche nabo igo nabo kunyara ko gutumari bori yago gose kento kendi gyosura kandi kumanya ko ase office yo women rep county ya Kisii na atikunya ko bakagokwiranira AMO ASEMO wetira asigita sinike kya Amazing Voice of Victory retaria ni ngoro kwa Hesbon Bosire kato kurarigeria aliagenda kumurekerwa ase gazeti ya Daily Nation yumbwate aso kopoko kwaneri tukuria rero gaiga aiga ase gazeti yiga yitukuria rero chitariki emeronge na ibero motinyino yo gatano 2024 ndochenga omokonyi umurai wense ligati gashagwa ese gia yani gegende kona kororokana kubwatikana amono gukira kuria nyara kubaka gukira ikenya tuko bakegweta nigagende kona kwiraniri amabori ngangi kiarenge andake abo asa abantu bakagete gote abuna osebabe chinguma cyabiri ko bakigo kwane kabuna andake no bwamate bwaye ere amono murai wensi Dr. William Samoei Ruto bakende kona gusarika ayona ali agende amerukire ase chipeji chesko nabo igo ase abarimu bari ba junior secondary niko bagendete gotama eviras kubwatikana muna niko batete serikali nyako bagiye kubaikineria ari banyate ko gose nyako bagiye kubarika korengana amoneri chikuria kana boge korengana buna ekoti yabaire enoti yoko kora okorubikana asinjira yomorembe boigo ka tutigarete ase egazeti iga isko chipeji cha kabiri na barao naromba murekerete kubwatikana amo na gwetani aborokigwa chirbu chimi isano abakorete amatemu yekrasi ekenekerie 12 ko ne kaboniga tibaranya ko bakubikwa asibara tikunya ko bakogenderia amasomo abo eitagose ne vocational training gose universities korengana amonu muriki bwe gazeti yiga ayo amona yanda mangi ndochikonya ka tukunyarira asinjira yobwikanruko aseboniga nganchire nkoretere omogeni bwe tukuria rero asturanya ko tugusanga AMO ASEMO kubwatikana amone miroberio office yo mu women rep county ya Kisii yanyariko bakikobeka ensemo anene mono kwanyariko bakuigwa umuroberio okurukunga Donya Charity Mission oyogenta ko korekana imi county ya Kisii andake turanye manyanga umuroberio yo nororyo yiga omogeni kago chagaiga ananyako bakago twerera asinjira yubwikenu iri ani ngoro kwa Hesbon Bosire tochiare
Ganda kubwatia umurubiri oramukia Tuesday edition. Numanyete buna Voice of Victory Radio and TV twakwarganirie obokoreri bwaitu gocha asore ase studio cha Voice of Victory nabo okwenyorera obokoreri obuya buna bono koroiserwa amatera ase chikwaya chiria chitabwati abaegeria nabo igo nigo koroiserwa amatera yo ase chinchera chekerero kegima. Voice of Victory ngokora turi programming ase chinchera buna bono asoko bugeriwa piano keyboard nabo igo chigita ase chinchera chekerero kegima na materago anyare koba kagwanchwa n'abantu abange. Boigo Voice of Victory Studios nigo toko rekordia ase chinchera chekerero amaterao nabo igo nabo togokorera keria tokoroka mobile recording gose twacha goika ase ore ase ngencho okoene kiabuna kwanyorire obokoreri bwaitu ase nchirengia. Voice of Victory boigongo kora tole video shooting ase emeyega buna emeyega yechinyangi emeyega yamatanga esolo artists ngokora tole emeyega yechikwaya emeyega ya prize giving emeyega ya graduation emeyega yo koiborwa gose birthdays. Nigo togokora emeroberie yeiga asogotumeka chikamera chekerero kegima buna bono chi BMW chi Canon nabo igo chikamera chinde no nyanchiria chikoiruruka igoro chimanyekaine buna chi drone. Voice of Victory ekero okwa rekodiri amonaintwe nigo eyemo aseyemo okonyora kuirurukeriwa amaterao ase radio yaito ya 96.4 FM nabo igo akwanyara kubekerwa amatera yo yechibicha ase TV yaito ya Amazing Voice of Victory Leading Souls Christ. Voice of Victory boigo nigo tubwate umuroberio bwokoroisia amatera gochia ase chikwaya gose composition nabo igo nigo tubwate abaegeria abo bakonyara kuywanania amarioge akegima agose koya harmonize. Voice of Victory boigo nigo tubwate emeroberio bwokwegeria chikwaya amatera aria amanyekaine buna achiset piece aiga boigo nigo tokonyara koenana obosemia gochia ase chikwaya buna chiwenerete gokora shooting aiga boigo nkonyara tole koenana amaegerio gochia asabateri bene gose chisolo artists buna bagwenerete gokora amatera abo ase amange tutarire goika umuchie obosongo asamagacho a golf arcade mbarabare ne stadium ya Gusii gose asamagacho a Kenya News Agency boigo nabo ogotokwanera wetera esimi ya koboko yo ere enamba enoti isano na ibere isano na ibere inye enoti isato ibere uya kigimana ndo mwancho murigeringa na nyare ko bakinga gotebie agurita ningo chikabande amono mogeni ase getasini keiga mogenero nyare ko bakagwikaga iga nko mwarigani asinjira ya bene inde tunyaka to gochaka umurobiri iga anyara ko bakagutwerera amange kuru ase afisi yo movement bwe county ya Kisii mogeni karibu mbia mona yenera Amazing Voice of Victory ane mona abantu banyere ko bakuboringe office yo movement bwe ngokorera imirobiri menge kontranyora muntu gotweranga mirobiri kiye kunyaka okekorekana inira tukunyaka tukumanya bono ineri baka twanyere ko tokonyora indurira herera umurigereria nabo igo uri ogenda gutubwati asenchira yimtandao kwene kingango manyari movement bwe county ya Kisii na roro na ndigasi na kento gukora nimirobiri yanyere ko bagakubikense moniririe itanga ndabona ko kwari baga uratumanya ngayengo erinde asumurigeria uturigerete Mama Sanesbon. Asa Maria Tangoro Justin Siocha nde county office manager se office yo mheshimiwa Dawanya oyure the Kisii County Women Rep
ofisi yetu no ere iga based ya iga daraja moja opposite Gudika osaiga sebabeka Shell petrol station yenyi ase nyombe yikuru kwa Kisii County Gender Based Violence so no office y'umushimi were gagu and of course ntobwate office yendere Nyamarambe ase bari bagwente wikera mangana nde kurwari Nyamarambe. Igonjo office timide cyo kachire cyo movement yasakonega iberekire eyiganere muyakegima ono ase office movement rep anemo ntoro chemero berio ngochora balekero achori wasoire kero ekiga ngutwara rumuro berio akonyana kobaka okora ase myaka 5 gusase kakimya kebero makuna go change gochi ase ende wane kingango ikirara abantu bali banyu mochorete indo nyako bakorera amagendero ono ase movement rep county ya Kisii most of the time ngora turenga na bwate egento gekoro kunga Donya Charity Mission nunyaka bakugotwera Donya Charity Mission ingento kiekega mbia mono sana Bosire na murigirerio ndogwensi na bategereri bari barigererio morobiriga kurwega se Voice of Victory egente getanga ne wate bire ninga getabande liba basiumeti nga Donya Charity Mission ne function ya moya yabo yo woman rep lakini bono tigamba tevi Donya Charity Mission ningi actually Donya Charity Mission no murubiri umushime wacha gete in the year 2022 December akaroliria irete chikura agachaka obisi gokore gasi yae around October November 2022 then mwakodia motinyo yigo 12 December 2022 agachaka murobiri okoro ku Donya Charity Mission murobiri okoro kwa Donya Charity Mission toli murobiri okaba okonyora gesine chibese chirichigo cho office sine chiangafu osinjiri chyo bisyo okoro merobiri ekenege ntokelisi kora akeroke buna ne side haso gwo mushimi wachagete it is nege tukiria gokora gisi ko wetanya mangana ari obisi so esenge nchwa kebori gitanga ntiangerese Donya Charity Mission then ingerese mirobiri ende office y'uguma rebo yakora ekaro Donya Charity Mission yachagete in 2022 December abantu abatanga ni umushimi wa umerete n'abana bayiga bakora kucicokora akabasangerera bonsi pia babale bosongo bali chitauni chinda na cyakeroka bagacha tukayebe ko muroberi yuga iga rugori school ye kurukwa yero post Kisii school primary yiga erensali academy ye erensa ngonyorande lieteli ngotebi yero post akereri girls no so ago CTC mali ekero elimu academy ekero yabe kugalia abana bayachokora bakacha more than 600 akabarageri ntwa bwate catering services chianga akagora bells chianga bune chiga chia mitumba ichakuru ku Marogoto no Marogoto yachakirite ekero abasibiwa bakayichianga bakaragera bono kuruga wakarora there is need yokurusibona mangana ya iga yogukwana yokumera abantu abayiga elinda agende to the interior kuruga ubona agachaka kogenda bono igenta chitaka menta oreta bono chituru cyabayiga abana abayiga chikokora tare kuba omochero teyikiria aba eneo isukari aba na mafuta because bande mbabwati nyumba sabaguyekera nakia chakirete kubaroseli kwanza bararagira bayichianga bali balire chinda bagasibigu nemerobiri nkabune bono kuruga wagachaka wando uligia basani uligi partners bacha bamwage sine chindagera bunemechera mafuta esukali emionyo ebintu binga bunebi elinde twa bireta ali office twa package then bono ne chianga bande baroro bali ubwate chianga bune sutie yabo eri good condition ubwate chisuti 120 wa space atokwena nangaki tigachigenda isiku bono Donya Charity Mission abayachagete tukaruororo tukagenda muma yure South Mugirango inara yarenge bone ya kabere borumuma tukagenda bobasikio begi igasa chiko kuigura nande bohol tukarukio begi tukagenda tendere yure boma choge chache tukarutendere tukagenda nyaliba tukagenda kitutu chache north tukarukitutu chache north tukagenda nyaribari masaba tukarunyaribari masaba tukagenda bonchali tukarubonchali buna tuacha gokorera nyaribari chache bona si constituency kianda umushimi obwetire na marobiri ya Donya Charity Mission ekerenge kere no mushimi abwate gwetira Donya Charity Mission taringa no kwena ne yanga taringa no kwena ne ndagera no kwenda ali ground kabisa lisabumali au merabangina au
abagaka aomera abasae aomera abalemavu abakwanere elinde tokore egento tukuru ko public participation ekogera buno yeko bareta amo na kubabuli komanyamagani ali babwate ekogera buno nabatebekara twakorete donya charity mission yari kiobegi bobasi masike east ward ekero tuachitora abantu ruchi bairwe ndagera bairu bakajisoda bakanya then bona akababoli inki muganite mokorero nyagitari dispensary bagateba amache ntobwati etankinga ale ngororo yana netu from the former regime lakini yare gokora bona ekero basaba through public participation bono oroche 1 year later bono nalie ire bohole bono ekore mukio beg dispensary compound mali esavu community because ekere boli ekore mu esavu primary school esavu nyagitari esavu chi school chionsi chiregali then bono emaneko ba owned ne community amacha so ekerenge kanane ngelinga kubeka abantamo kubakwanera komanyamagani yabo elinduma na kubakorera mirobiringa buneyo uyakeima mwanju muri kwanya kwa goko yunga donya charity mission no morobiria uri mu women repwanya kubaka kubika ensemo yo kora ngotari morobirio ora se constitution ya gosoretse katiba ya area konyara kabaka goikirania uno mu women repwe county ya Kisii bono asense mwende ya kabire ningani onyara kabaka gotwera emirobirio yo mu women repwe county gosomo women rep nereriye ase constitution ya Kenya nabo go asekirwe keiga ndobwate mo senator ndobwate mo governor nabo ndobwate mo women rep abanta baiga barabarayibe county asense mo yo mu women rep erenga yakonya kabaka gotenena mbia mono bosire no murigirerio turigirite kurwa ryankage sasa ndansi asore after we constitution ya 2010 it was sort of after the promulgation of the 2010 constitution ya introduced ye kirogo ky'ubugumane rep sometimes rabokuruka county woman representative, county woman MP, county woman member of parliament, amalieta yonsi ngokorare ngobuenera go say in short words out ya mama county. Ekaro introduce the 47 woman rep positions ekaba some key mandates. Bone karo tuaswa chikura chintanga ni 2013 chikura chigaku isano nemo. Chigaku chumo MCA, chigaku chumo jumbe oyure single constituency, chigaku chumo senator, chumo woman rep, ichi governor, ichi president. Bono diangwane rigoro yumo woman rep. Woman rep mandate ya yentanga ni no ko represent the vulnerable groups. Chigrupu chitikalite maega. Chitikalite maega isibaraba kege sibabere marginalized groups. Marginalized groups echire either abalemavu, people living with disability, ekabage sena abangina abagotu nabagaka bali abagotu bali abandi bakominyoki bubaru kwa barogi baseligu, then yamana kurigereri umwana muiseke, then yamana kurigereri no musaye. So abanabu ichi category nye mono woman rep abushukurikira amazira yabo. Bono ekero yikirega because woman rep igakora ku member of parliament. Member of parliament, from parliament yabwa the 3 key roles. Na abwate representation igakora bono ko represent yaba buna mentioned ya kabira tuare legislation yo wetia machikari bunge ne no legislation and baka yende yo wetie budget then ya tuare ya gatatu oversight the national government makiego kolega asiaye bono tiankwa ne representation igabonekera ako represent yaba igabale mavu akara ko represent yaba abasaye akara ko represent yaba gotu akara ko represent yaba umwana muiseke bono naki ako tailor gesakorosti program chirengete abantu abayigabane ngakichiko bayikira. For example, one thing the most recent activity ye twakora yokoena na tricycles, yokoena na wheelchairs na ndekuru magega wetera national government affirmative action fund into enanete over 140 wheelchairs, crutches, white canes na nebinto binde butokoroka mobility aid devices uchi asaba lemavu abaiga. Bono umurobelu no twarakeri na moisonde wetera obosani boli mushimi wa Rosiri na partners bali Rosibwa tenwe hospital ndubate ni jiwende ya rekora una Mary Mwangangi na Sami Ongare oyore umusigari na ndore activist ya mangana ya balemavu. So ebinte bigacha we issued more than 100 tricycles na wheelchairs elimoisonde na ariki nandi tugache tukanyora bono matekero buna tutwa chitekeri na ari twakoreta arikeri na special school tukanyora nande abalemavu mbali babwata maganiande aitanity wheelchair aitanity tricycle aitanity crutches aitanity white canes because
mbabwate mbarobari babwate obongo boli bakuruka cerebral something bagoteba nga ono omwana oli maboka atari go function usuno omuntu maguru tari go function mutu to kunyara go balance ase wheelchair to kunyara kumubika, so they need what you call the special wheelchair eli bwate mesa nande it cost actually more than 120,000 unabanyakali abatebetia kama iko bono no muroberi olio uno mushimi watebete after the function na partners bali ntogenderera ko ligi bali bande batare kwa ebintu biri bune wheelchair ne tricycle rinde na barabu ebintu bitoke you got the special needs elinde chikera abantu abayiga bali bare marete beyond yoko tumeka amaboko ko gende tricycle geso gwesukumase wheelchair oyina ro muroberi onde umutangani bono buwikera abalemavu ngakya gwikira omwana omwiseke nyuma tutaraswa wikigabu asense meyiga yebirugo igo abantu banyate ko bagakonyekana abantu babonjari boka sebirugo ebiga gose abantu bane babiri ase iki punge cyane omanyete omugumere Kisi County totebe ya ko represent the whole county Kisi County to what the constituency kiada echi tokoruka bonjari bo machoge bo basinyari bari cyache nyari bari masaba kitutu cyache no kitutu cyache south mukerango chios machoge chache bo machoge burabu cyaba kianda bona murobelio ndo bwensi umushimi wa gakora woika arambali aikerekero omuntu umurobelio yiga twakora bwici wheelchair tricycle igo twakorete mobilization abana bande bakarusubwa Magena special school abande they were from Kisi special school, so all all Kisi County special schools were represented because abayiga baraya sabari from special schools na bago tokonya go identify onyemba bwati bana babwato baremo batagete wheelchair tricycle badate bintu bwate muntu gete kenyorasi gete because tricycle is wheelchair ekiro abana bake kiri abantu barega tigati n'ababanene elindonyo no mwana moke umanyane yakora kwirenda bono bunari boli kwa boli iko barwete account yonse lakini ntu abwato mucyando mbaroro konyora umwana aberire nyumba bakwikira imyaka 15 ko ikosoki gucyandege sabisire ino ro mucyando umushimi batebetenga soki abana bari marete bari nyumba baregister weterobisi elinde tu amanyanga ki onyoyo iga gabwato baremo buyiga nando register twali documentation ono tutagete a mobility device ABCD elinde ya fit requirements chiricho barema bwa so abayiga bacete ntwali gedi kigari kikanda kikaboyiko rwase barenge kikabareta bakari karobaye unande kikabakoba back batirende ego barenga abange nande ntogendera umurubiri yiga igano chikunya akaboko kogendera yes okay neriswa nata itego kubuli lakini kwanya akaboko kuriraniri gatoko na asense moinde ya kabiri ase office yo mu women rep nani muroberi kyo apart from oko kenda asense me yo kokonya nani muroberi ndero ande mono ndwara amatuko abwangoiga abana agusaba subati bali barababuraka ase bunge yabo basi kinsemo kya masike ndwanya ko tokonyora abantu bagoitwa gusiba guchira nyumba baitwa onyoreka tabwati musacha akonyora nga yegikundi ngero kekwenda kitambaka amwana moke I remember mbaka kero mu MC w'ikinseme cyakorete balance ensemeyo bakikamubiteriri ara seria abanyanyimbo office yo mu women bwarangianya ko bagikobeka ensemo kwenekinga ebintu bingabune biga ubuitwa abana abanyaruka nga ase university itoka iga ya Kisi ntwara ba asa ba kwengenta nga unyari ko bakagutibu nene gasi mu women bwanya akonyara ko bakakurigiri ase county Bien mono posira seri bagerio omurigererio ito office yo muguma rekone bwati program chinyinge for example twabere togokora umurobelio kwa anti GBV campaigns yani campaign yeli yo kugikeli na gutuguterare amangana yiga yekisegi for example chikuruka chiegenka kisegi cha bali banja ine chitokuruka intimate partner violence chichionsi bakaifuji female genital mutilation yogo sara mwana muiseke na maybe gisegi chiricho kuita abantu bali ababotu kuba discriminate gese bali buna bwate birige semba sobati bali batarasoka bakorwani ukuru ekenyoro mono konyora bamura bamwa bako baselinga boli mombulia bono wetere campaign yiga chikampeni stwanya ko bachigokora because umushima nabwateri yandari nene yo kolenda rights
cyo protect na kurinda rights cia abantu abaiga abakuru kubonto tebe umwana umuiseke usomungi na gisomo gakomogoto akitwanya ko batogokora alias office ito nkonyora tole cases chiko ba reported from defilement yugo tubongo kwa bana bake from rape amanganango yugo talira musubati uta nchirani timangana yu ntobwate domestic violence yubantu barwanire mono gusiga igasege kinyinge liguro yogoremo bachira ali ba reportiri lakini nyora nga office y'umuguma rep ntobwati lawyers ndoliwofa pro bono lawyer services ntobwati police ntobwati basigari bintu bune bitura hande kwenda so nga kitokora ekero cases ichiko ba reported yo defilement we offer in the directions and advice nga kyo muntu yakore kwenda for example kero mwana abere defied step intangani umwiburi yagoteke gese yamate no kumuira nyagitari ekero ba muirire nyagitari diakona ko ba attended then ba and police balike bali ba record statement evidence ebekated erinde omobegwo yokorete gentekiga evidence yetoke nga no yokorete erinde aligibu abekubyara ekero yikire nyagitari egentokero gikuru ku CRP report eri umunyagitari yago generate yakoni famu this is defilement yobutibongi mbwa betega iga ekiga nkyabete erinde ekero director of prosecution yago chugika kotini go present a case erinde giatoka evidence nero ekingia bete confirmed teka bamo justice ideology yera se binyoro bitunga tugure nyarebe nati bonge to mwana kumbe ne bitina babu atera mu murumu abiguru yobole mu muntu sambu bose report nero kunyagitari na abasigari na barau babwatire evidence yega bono case keke goika kotini ya baraisi so after tu abatebiri bono genda nyagitari nyora treatment support yelitoku rwenga buna office y'umuguma rep eba medical cover mbabu ategesekende bakane rubesa gete cyakoro ikwerende rinde report yatoka then twa mutayibono genda police onye tubwati means of transport to tubyano ne kigali kiri office gose our personal cars twa bakoba mbaka se police station bari ke statement then korugagu bono twakanyamanga na court twa mutayi bono no yego chira im office y'umuguma rep because we have friends tungate chienji yo chinde kuna daraja mbili vision ine chinde even through the office of the county commissioner the county commandant pro bono lawyer services imchiro chikoba offered kuruoro twaba tegenda bakase NGO yetu aba connect yororo baenda baeu lawyers for free baenda ko bari present kare yikiri kotini kuwa gubono ekineke kyagenderera in case bono because for us is a political office ije kineke gonye because kare yikiri kotini nturiko na interfere neri yo gufuatiria wapire koti tariki ya begetu oyo igoso yareire no yokorete kwirendo ikire elinde yaba rais egento kende kyo mweli asense meje igayiguro yo ukurinda amasilayi y'umwana umuiseke gese musubati aigantu bwate esente ikuru kwa GPV center nebwena takoba operationalized so that you serve the purpose area intended but because of financial constraints we hope that in the near future mushibwa nagendrete ko partners erinde ebe equipped erinde onyo no mwana obe otibongiru gisuru musubati ogoseru gisuru mugaka nere because abagaka ngo itubare ero ogoseiru diribona aganyete kogenda kotina ndita kwirana guchibinyoro gari asegento kirikya bete na ndo chikomnyoki wororo ochaga iga yaba bune shelter obero asichinga kichinga lakini boniga nduri gwisaransa tutebe ngesengenje sente yetarabo operation nga bono tugukira now igo tukurifa abaiga twabate bono chieni jiye chiga tubwato busali na barabu twabate bigenda agaiga we shelter engaki yigo oyago oseire elinde tagende binyoro nande esegie elinde baberororo elinde bapia koti gese bagenda police emerobiri yagenda so ine merobiri ende yokurwanerera obwene bumwana umwiseke gese umongina gese umusubati byakigima ase enseme yuka tutigarite ase ensemo yabana bose abana nabasaye tiango turaso ase ensemo ya masomo ntwaroranga na bwatuka echeki ine office women rep ne bwate chipasere kunyaka bwe kwenana very good office women rep ne bwate kiti gekoro ku National Government Affirmative Action Fund gesikoro ku ngafu yeyiga abura bande baye maete nga CDF Elias office y'umujumbe although bona ekiti ekeke bwate chibesa chigo cha chinke ekiti ekeke kyangafu ekebwate ebinto bitano egoshugulikira egente getangani no kwena ne basari to the most vulnerable na abana bali abalemavu gesomo ibuli ale malete
total orphan tobati moiburi ondakuruka tata gesemama partial orphan na single parent then ibo mwali noli both parents but very needy cases itote amukuli meru kororo bakakolikoroche kaini but bali bakwego first priority because sibesa chiucha chinge bali bare total orphans bali babwa to bolema eitu mwana gese umoibori yosabwate critical illness kuna chiabo cancer baba considered single parent kutirimbo kaigo then bono chibese chiga abana baiga bakoegwa kosoa school geko garumanyete togoteba nga obwate chintakana ya register 1000 then yomanyoteba tikakero mwana chiri kuibere geko garanga umugumerere po irire chintakana basomye kara yakwanekanire go bakomanya kwa bayirira bonsi ngo basomye ori bakobakoli so mushimi agateba iga kurwe kwote iri ntanga ne yakabere abantu mbayetu no Mombasa litokuruka chibese chinge pie basari ya naniru under the leadership y'umushimi wa Donya is 5000 agateba inkinda ndasangiriria abana baiga chintakana bare mafuntu ari gesine chiri bukomi in total alafu mana kwa kero mwana eri gwiri eyungi yakonya mbu yangire enambenke mbabeke kintu tokuruka for example scholarship scholarship ne linga ki ebesagete kerego cha ekwote yiga mutagete go somi chintakana gese 140 mwana obuna asoire skuru na mwakanera mpaka akoli 12 onye uchakira form 1 kwa mutamoki form 4 onye gare college onye short term courses gese natsan courses yichiga then plumbing masonry ne for 6 months nini kwa mwakanera kwa mukoli elinde kar kwa mwakanira kwa mukoli then nande kwa mana wansa kuligia babande batia sabara ibande bali barabana siasa ekigange ko babera buya lakini umuhishimi werote bete let me bite the bullet. Okay, ketutigati na sense meyo ama tukomake na roche kakobeka abana asa masomo ari ICT computer ba graduate bagakora timetiko somoro biro inogenderete. Okay, umurobeli mutanga ni twakorete in November 2022 to January to February 2023 tuwabate in partnership with the Huawei telecommunication company abande bakoro ku computer for schools partners ya obachete but mono the biggest partner garenge Huawei toka shortlist ya banafunzi more than 250 bagacha baga train mangana ICT in terms of computer packages amangana technology amangana internet computing amangana how they buna bara contribute to the digital economy ekarabanyo ra skills yechiga then toka kwana na baiga to what even the Kenya school government elinde babaligeriba because ekaraba train bakorete mbarororo babwate interest yo gutaka gwa advance irinde abande mbaroro batatu bachite bakayigora their own cyber agokora biashara byabo abande ngoli kokora bare online writing abande kokora bare academic writing so skills yechiga bali banyorete na bakaba serious bagenderete na nemerobiri ende guchigabo so umurobiri yekaratu yakora tuakora nande bwango igantu acheto tugakoro yonde bono nonye to renge mangana ICT mono orenge in collaboration with the Kenya Film Commission na Kenya Film School abana funzi bagacha more than 200 kuegera amangana yo waka chibicha yo video shooting, videography, video editing, cinematography, script writing ngakiba abande ngakiba ba work ngakiba kori kwerende so baka graduate abande mbaroro ba joiniri Kenya Film School elinde bagendera wa advance because mbanyorete offer abande bakanirwe efficiency through Kenya Film School elinde bagendera wa advance their skills so ono murobiri ogenderete nande eto bwana buna ndubwate partners bane kuruchise chisi kotoko na koroto tengana yabo ngaki how can we come up with a digital hub in Kisii County elinde abanafunzi buna ababande bali ba miseti amabagaya iga elinde bagendera so no murobiri ogenderete nabasaye bali banyare ko bo train nabande mbaroro banyorire kigasi wetera kweri kabarabwa banyene nabande kanyore barwa isiko wetera somurobiri iga wetera office y'umandra kero murobiri yogendete ngaki umuntu akunyara ko bakago join akora registration gose yako cha free
monekero muroberio yo chakiri etubwate ana open door policy ogocha obisi otebe nintage nini bwate interest yo gukora gintu gite tori go boli gubesende tori go boli gukenda as long as sigente getangani mushima gotebe obwate interest yo gukora program yi gogo chicha ayo go train bono muroberi buno tu akoro Kenya Film Commission politically kango mushime agatebete manager make sure mwa shortlist ya banafunzi bali bakurukisi county yoka enyendi ya kolengera libuno mwana siasa lakini talengera libuno murai lakini akalengera libuno murai agateba ndobwata abanafunzi bande bari Kisii University bakora communication and media ndobwata abande bari Kisii National Polytechnic Nech College chirichio surrounded agateba mwanafunzi na abano no Somalia na abo mu Ikoyo na abo Mogere na aba ningi lakini abwate interest ai ulibaga you will believe me that from Kisii University tuanyoreta abanafunzi abange na abeji kabire chisi ko bachete gwatendi kubwa bagusige kagara university is an international institution so bono muroberi buno yugo benefit bakabali batali ko Kisii County yakigima ndo chenga gwikiraga bumwanchi umurigeriri ngokwira ni gwika asensemo ya kabiri studio turanyora litangazo irimo nabo igonto chunyaka to kwinaga iga tunyaka to kumurekera emirobiri yatigere kuru ase office yo mugwimerere nabo igo imechanderia office kunyaka bakegwetera ende tunyaka to gukora umurobiri asiri tukoria rero LT Kenya International Medical Center ni nyagitari ikotoka ime yomochi obosongo. Kenya International Medical Center erega igomochi obosongo. Igoto kunyaraka otogotumika chimashini chekerero kuringoria omochando ori asomobere ogo. Muchuko songo na nene gotogo va services chia amarwaira egatoko kanga chronic diseases go lifestyle diseases omo ligereria ina marwaira abera go chande amate itenga kientambe na ida abande abare mairi nonya na abande ni go barasinye gitari aho wetera marwaira egatoko kanga chronic diseases ya marwaira to kunyara koto konya no burwaire bwa diabetes, high blood pressure, asthma, arthritis, ulcer ne marwaire ande amange gwata abanyegitari bare trend nande bakurigera y'umubiri w'umugima ko wetukia bakegesanise igonga chimashini nigo chiroro cyarure cyinse cya Michael chikurigera y'ibimo byawo byonsi bibyo mubere ko wetukia bakamagurunse kira nabo iko kira ritukuri Jumapili gochakira ensa eyamone kideka 20 umirana na Daktari Irene Kemuma ase akunyara kabaka okweresa amange iguru y'inyagitari yaito inyura na sigitasini kiachiri nguma kia Amazing Voice of Victory na amange kuru ase nyagitari yiga ya LT Kenya International Medical Center yakogera to kurigera y'umubiri w'umugima twacaga kurigera rikogwe sa maino nonya n'abantu mbara maina asumbuete aho batakeira banyora mariyo ya maime singe njuko rusia maino tali korokwe solution yonsi murigererio niga kwira n'ubonyamasi bwitu bw'umubirense ubutokoro kanga immunity asomuntu bw'gesongo kwanyora ngekero immunity yabe irense niga maroira ko cha mange mono niga kona kurangira ni final watch konyora ng'umubire usarekire niga gotonyora gwetira enamba yesimi ere 0717176383 gose 0798018654 kuria na kego sali umubiri wito igonga titotigiri maega so kurigereria mangana nutrition igo twachiri gokonya omochando ori asomobere ogo okuraria kwa ogokwa twichanire kuraria ogokwa gwoyo kabere mo principal Isaeli Nyang'au Kinara twichanire kuraria ogokwa gwoyo kabere omo principal Isaeli Nyang'au Kinara nigo ari mwana onyagusira Zado Kinara Tongi amuno mongena nyagusira Susan Kerubo Kinara igaru mugaka obuyo kabeire omuraibwa abangina gose women ministry masaba enkoro omanyekene na Lydia mongena Chwea nigare tatu mwabo Lona Kerubo Esther Bisieri Laban Chwea Nancy Kwamboka
Fiope Mura amuna Christine Kemunto. Nigo ale mumurumu wa Titus Tongi, John Nyagitari, Charles Mainda, James Tongi, Nyagaka, Kayago, Priska Mura, Teresia Mura na Queen. Nabo igo baria bari Nyagosira, Joseph Tongi, Simeon Magati, Charles Bogita, Tabita Magoma, Trusira Kemunto amuna Jerusha Kwamboka. Nigo hari isemoke Nyagosira Mugusu Tongi, Isoya Tongi na Musiara Tongi. Niga abangina moke bare bosibori Agnes Yobaga amona Nyagosira Kemunto na Mura. Nigale wa mwabo Maranga Isoe Daniel Yokemwa Mokeira bari Nyagosira Agnes Bisinga Tongi Mugusu Nyamosi Mugusu Nyabira Mugusu Onkoba Mugusu na Tongi Musiara. Ugusangiria niko kurabe chitariki 25 bero mutinyo gatano mwaka wa 2024 arusigwe ase nkendu chitariki 30 mutinyo gatano mwaka wa 2024 aeniwe chitariki 31 umutienyi ogatano mwaka wa 2024 aria Nyamesocho sub location general location Masaba South sub county Nyametembe village. Okuno gokwatu ichanire koraria buna radio na television ya Voice of Victory akwomugaka oyo kaberumo principal Isaeli Nyang'au kinaranya site gabaremye echinga kechiga cyobo kendo. Muna mangana amaya Anko bakwana mwensi Samarieta Dennis Miranyi branch manager Davis and Shatliff Kisi. Davis and Shatliff were Bosongo get located along Cemetery Road angena makutano petrol station ase building ekoro stage plaza atwabeira ase miaka 10 togodila mangana ya match ne chinguru chomolero astokoena na services sasa mangana chi pumps chewa kama chikuru bisima na water boosting ase chinyomba modil dona mangana generators solar equipment modil dona swimming pools irrigation amona mangana yoko treat ya mache alia especially ya borehole igongo irari bageri ko bakaribisha bamenyi babo Songo neti county chetana mutotalire moral service stock off and mo knowledge product chingi ya samangana ya mache ne chinguri chomolero. Asante sana. Jumanne na Jumatano saa 2:30 hadi saa 3 ungana naye Kalen Atanja akiwa na mgeni Judith Nabwire wakikuletea kipindi cha afya mbashara kwenye runinga ya Amazing Voice of Victory na redio ya Voice of Victory. Kosa uchekwe. Buya kigimana ndio bya kima umwanju murikiria maga yokonyora amatangazo abiri kuru asesema ya kabiri studio na tukore nangaiga to murikire ari atigaire ostora semia ari atigaire kuru asia face yo mu women rep county ya Kisii Donya Doris Aburi korengana buna omu manager we office yaye ari gaiga agende kona gotwerera asichinga kichiga bonongo swatu arenge asensemeria yo kurima ebisimana ne mono nginyorete kero mu women report kunyaka kwa kuburie ekiro gekeiga na arierete abana inchi eirangana nyako bakakubatura abaine kinga ngo baroseria ara amache kuri muntu anyore amache inkaboye umurubirio yiga no gendete gosepa doturaika ngakichae mbia mono busira seri bageri umurigereria umushimiwa Donya Karaso ete obisese before ili ara okore campaign na promise tia bangina na bananchi na batore chinyongo chinyonge chigako batora gwetera kurime bisima wikera boniga umushimiwa oremire ebisima usichi boholi saba ase chi constituency saba eboholi goma ete banta bangi babugete boholi ego cost maybe 2,100 eboholi ejiga ego chikorenjeri either between 3 million to 6 million AM eko gara eboholi ejiga kolema echikoroku solar powered boreholes yani nga elie kolemu ebe kwetangi kole rural declaration ebe ku chisola ebe kwerendeli go chigoro kabisa ebe kwetangi ya 10,000
liters then bone kara yabekiru solar panels eminating atiriko nakobe kustima ya gusiga to understand tibune yani nga kara yabekiru pump bone solar nere waka macha ayu akori kwirende egesime getana n'umushimi warimire oremire gesima masimba market iyo nyali bari masaba oremire gesima kende ekigatwara makio moyo kio begi iyo masige east iyo babasi oremire egesima kende kwende tabaka iyo south mugirango oremire egesima kende daraja 2 secondary iyo kitutu cha south oremire egesima kende nyamaonde primary ekikere iyo majoge bus ward iyo po machoge church constituency bono negesima kende nguchiarareme ngore mari gesima kende kitutu cha north kore mari gesima kende kitutu cha south kere constituency wonjali gesima kore mukere suneka nekende ngore mukere riana ward nekende onande wikacha irane igakurigiriri mono ari ase aimokerete igoro onye gesima gekoremu amacha ari awaku na gotirimboka na gravity ekere kore nande inyora omoishimi wa gesemo woman rep igabwate allocation ya 6.2 million in a constituency ase kitikiae tibesa chionsi constituency Trochi toto na bachiko about 60 to 65 million in a financial year but bono chiko bagan in terms of the constituency Trochi bachi constituency kianda bono erekere constituency abada about 6 million yenera bwanta kwena ni basari era bwante kwena ni vyombe era bwante kole me bohol era bwante kugura chiwili chiasi chigakore kwerende na device mobility device aids yana nabantu na chiabwante kwagacha chichiro project cha Jones ase chi project Jones pi 6 million you can imagine onye bohol ya moge go cost gese 4 million igonye go korusi cha tigere chi million ibere chi million ichibere na chiaga korere bikone ebibionsi bitigarete so bona si bohol chigakorema chiabe ku solar panels wekaraboni ngase chi bohol gasaba chiare miru 5 are already functional ichinde nchigendera because it is a process because it's the cover sustainable and continuous tali okoreme boholi rero mambia ya macha erire yasieko because iriria tarajaga koremu aba bantu bali batene tichinjini yango chabali bapima mache nara ekewango kia mache kirega iganga kengana elinde chiamana korworo chialemu igo for the 2 years the 2 financial years oremire bisima saba so you can now calculating emyake yebere ndetigarete ebisima mbire ngara areme na nagenda tekuri more partners ntago depend only on the kit yega ya ngaf kibwati besa chingego na kya kole andra chinse chisukuri kya basani abagusi bali bamenyete isiko abo Minto Foundation abo bari bara America ali abasongo bande elinde bamoe ebinte bigeri ndare terabantu ine romurobelio asejiboholsi asensema ejibohol yes nawe ukatokwenda asensema ya sports and games aro mirobirikero okay as sports and games ntobwate with office yo woman rep ntobwate sports and games itokojeruka under county-wide programs county-wide programs yemineti ne mirobiririende ekoba supported na ngaf wetera gokore bintu binde bono buniriga twarenge kyobegi ari se primary ko kunyabite ntwabege twemechie sororo abangina bagako mupira abangina bakamusengoli abasaza bakamnyoke bite byengene bitambe tuwabate chi uniform bikuru to birororo chineti chikabe kwali chigoli abangina bakayana kabisa bakanyora abanyaruka bandi bakoro ku starlets bakabaki umupira abo bakaje banyonso chigoli then bakamana ko ba awarded inkigenteke ga games and sports yegokonya abantu go coexistence abantu bachamo despite their political affiliations chiribabwate o nchino yibodiye munchino yo UDA nande ya offer an opportunity abantu gusanga abarayi go chamo okwanera ekaraga tu abange tumurobiri yo bo sports and games umwe musiyo masigist no attended musige MC no yarenge aba MC bande bagache Michael Mutume no yarenge abarayi bande bagacha no mama county ta attended because ya bata matanga lakini buno office tu amu representative elinde abantu bagacha bakyobegi yonsi pi Masige East Ward baka Masige West bagacha abantu bakakurunya mache ekaraba akireme chiese bakoli bakaba awarded bakaya uchi trophy bakaya medals bakaya uchibesa bakaya uniform chiriba etu abangina bakaguru bakachiraba bali bande bagoseru bagaseru nombo ko mushimi wa Rwasa nero chiteko represent ekwerende because umushimi wa Rwasa buna achete ega ko represent yobwanchani omolembe no bomo ona buna achete ebina byebindi
ebinto actually that was the major theme yokoralia ebinto bibionsi buno mushimi wachite ko represent Mama County no ebinto buno ebina byo umushimi wadwanya bye katagite ase erinda abantu banyora magendero ya nane katuko na sense mo yebyomba rinde miro birikero asense mo yebyombe kwane kinga abangina abasaye ngokonye kabali ubatikana nga abunabu akumurikira gusago tenenera mono ase county ya Kisii bia mono wetera samangana yebyombe buno mushimi waswaete wikira boniga ebyombe bya very supported for the first financial year and the second half of the second financial year ebyombe wetani 60 akaratu ari uchikokoro mwaka o 2023 umushimwa na issuete checks worth 10 million ichichi areko genda gutia se ebyombe 46 wetera kurugali obisi ebyombe biga ekyombe insepiki anyorete chibesa 150 inyoranga chibesa chiga chiebyombe igo chire grant na besa iliyo kwa utali kuirani utali gusabunga faida na eroro itali loan is a grant ekere byombe biga bye guchibesa chiga baende bakole value addition neli minute ngaki mubwate kyombe gete ngokora muri table banking ngokora mubwate chimerigo round chain mubwate bank account egente getanga ni omo ligereri ito yagerire byombe bingi bitarakira chibese ichi neli batali gutaka kwa patient yabaremereri ba meet requirements chitakeire konyora chibese ichi byombe no bwente gwikirania ebintu bitano na kemo egente getanga ni ekoro ku certificate of registration ko social services ere up to date onye mwa register 2018 moko renew kero mwaka egento gya kabiri ekoro ku KRA pin certificate wikamuge tware kwa kero muntu wikaka na ushuru egento gya gatatu ekoro ku bank statement mo generate bank statement etalinse yemetinye 5 nemo so it is a bank statement yes igomo ko igura kiombere yaro mo register yaro mambi moche kusaba chibesa egento gya gatatu muntu are minutes and one of your minutes yoro kinaki abana chama bonsi bibaganjira na unanimous linga ki abarayi baito twaba apply chibesa cyanga because chairman imbago isana secretary na treasury bituma ime batebe tware tu chibesa chigocha baende basibi bali bande wika members baisaranse in resolution batebe tuanchire to college kwirendeji egento gya kane gisigia gatano ne constitution wika mwata chiri chikolie kiumbe egento kende a list of members na yabano mungino ole miaka 90 eliyetali aliriku namba yeke bande namba yesimi abe ikesigi natogese abe kekidole kia yoro then egento kyo mwelio mumana kobeka bono a duly signed form bono manyole form yangafu eicholi kukabisa kere gento getakeire onyo mogwatachi proposal mwatachi ororo elinde ekarabono bigocha byaba viable because egento ebinte biga bikobera strict amangana ko rukwebiyombe taliko ba decided at the county level as much as board members ba wisaransa inse ba deliberate ba discuss amangana yiga ye byombe form yendeke kana ngote molekera mo submit in duplicate mubwate chikopi ibere karo mo submit ya mo yatigare county ya mo yagende head office bagenda kuri head office na bobwate checklist ekyombe ngia begete certificate of registration yes babegete KRA pin babegete bank account ekaro ba tikirikere gento is when now they communicate now to the county office elinde bono the county coordinator ngaf umana kwa authorized to lika checks then bono mushimi umana go issue ko igo wikira boniga umushimi wo support more than 60 because unaneli moisonde ngwaro chekara twalenge kerina umushimi wana support ebyombe bibere byombe ngere kyo nkikabangina ekende kyabasa ekeburuka inabagaka ekeraba support ekemo aba ete 300,000 ekene gwa ukede 200,000 elinde begende libakole value addition yemineti bosirenga after 1 year karo monitoring and evaluation iwo chakakoru anya mwabwate chingo ko 10 after 1 year mwayiruchi bese echiga mutari ko ira ni faida mwarule chingo ko mwamentri gese mwagore chimbori gese mwagore ngombe na liye ko baraisi koba kwa ewe top up ngakibono na andi chibesa chinde ngechi kole kwenda lakini boise go chiegu mobagane mugorera ne chiduve mugorera ne chikoko mugorera na mandasi then chierera it means you automatically disqualify yourself from another subsequent allocations ya mangana ayechibesa because it chibesa from national government na andenga kete chine chibesa chuka chi serikali yanene chire grant yuntamatino no national fund yetali grant chigenere besa yokere grant utali koiranie faida ya kero ndo chingali buri anyale ko bali gotuikiraga igachi qualification y'umuntu abwente ko nyara ko bakagotwara anyara ko bakakonya chibesa chino
nya kwa kugochira koirorira ngwa chikwanire ochiro na ndo tote inamba y'abantu baringa bagotakirwa sikiombe bona tiangote ekiombe gyoka getaye guchibesa gwetera ikiga cia National Affirmative Action Fund nekiombe kibwata abasacha boka musacha are chairman musacha are vice musacha are treasurer musacha are secretary ekogera ekitie kiganda the woman there chibese actually chikoro ku Women Economic Empowerment Fund so ige kwe priority mono abasubati abangina ekero ya ikeire gagu bono abagaka igo bakwenda bebise byombe byabangina na iri chikori gotebanga eligari yankaf basacha mbe etani 30% so ige minute yonye kiombe kibwate members 100 abangina babe 70 abagaka babe 30 na basacha mbaba sekoba any leadership position a leadership position bara NNP bakobora buna basemi so kuruga u abangina na ubakora babe chimemba baba basemi so requirements chitakire nechi totebe for example kiumbe kibwata abangina barabumba takire baba bangake na ndemba abayinse ya sarasini ekine kiombe kya bangina ego cyabayiga PWDs gisabale mavu mbaba inse ya 200 the same ne kyabasa mbaba inse ya 200 now ekibono ne requirements kirya ku ruisiko so the more ekiombe kebwate members the more gekonyora bonga points requirements kiri isano nemo again take tangani certificate of registration ku social services renewed annually ngento yakabere kya repin certificate ngento yagatatu bank statement yemetinye tano nemo bantu mbagende saibali abandi mbaroro bakanda baskani kwirende bamana edit baleta bakore kwirende yuiso kumanyekana nabo ko soiru obuatu because that is a criminal practice again tokende minutes and one of the minutes chiriche kiombe chigote abanga members baganchirana twende ku apply chibese chiga chikolete kwende again tokende ne lichiko ligote aba onye bosire ga committee 3 consecutive meetings egago seli kugesaka ne fine again tokende ID copies chia members bonds chiba attach na yukusa wasateni aki ekaroma wote ba 100 members ga chikopi chie bibande chire then again tokende list of all members chiri kire bakalika chinamba chie sime bakalika chinamba chia kibande baga sign again to list of members yetakire bosire ebyombe binde mbiro kurumega byari ku apply then bono lili board members bago verify gesibago vetie byombe bibate batiyango twakere secretary yekiombe kigatoro cyo kurugwezi boni bosire tomobori ngaki kiombe ke membership ngero project nege 100 bago chugwa kesimi bayo umuntu okwana egente kyabambo bono matikiombe getege kurugeze ze mwa bosire wathenga injetike manyeti toke manyeti na nayo likira abune secretary nge minute monda chita kaligi chinamba segeta akabeka so it must be verifiable ekero bago kora vetting yakore kwende so ichina requirement the requirement ya saba banyore a form ya ngaf ekere kota ya chakira na ndichigoleru baicholi bamana watachi bone bindi byonsi pitch copy chichonsi then ba present office abantu batike kwendeli for example mushimi wochire function atebire ekyombegete moche more at certificate chinobis tali certificate yuko original le to bisho tebe mushimi wana tebe igo gocho bolinga ki what are requirement like kiombe biga bya mushimi wa wadete karatu engekerina they made an effort bakora uno mushimi wa Dennis Omoke bagacha bakobis bakabolina ki eno anye twatebe tu ntoje toye uchibesage what are the requirements rende bakahereza requirements baende bachimit barete chibe submitted chibe vetted then bamane kulikirwe check byakima katore asenseme yebyombe ndoche yakorokunga Eliud Ombui kurwa chinsemo chao basi imyake irenga omuntu agwende gutwara omanya goswa ase kyombekyo namwe gori swali ndianya kori kubori uga keramu apply chibese ichyo how long moko wanya chibese ichyo cheika ase account ye kyombe Wisre ondara from Kerina okay tigancha kirikia kuringa chinga kichingana naki matekero for example yatangase bunga chibesa chibyombe chiachire igemineti the exchequer from the national the treasury ya release chibesa chigo changafa account ye county ekaro chibesa chiaso ile account chia reflected bono na from the office of the county coordinator in consultation with the board members no mushimi wo yore patron ya ngaf bono
ritangazo likuru ngaki ebyombe bya apply gese bibiri bya applied biga qualify mbika konyora bye first priority. So as long as tibese chikire the account ya ngaf at the county level eminetinga echeki kurikurero onyerero yali kurero nchuma 5 kuna moko ye deposit the money will reflect within 24 hours because tibese already jira account transaction to go from this to the chamas account because this money is given out in form of a check. Molibo chachikoro wire transfer tali cash njiriko ko wire transfer molibo tebunga genda ntochito withdraw to baletera. So in 24 hours working days tibese chiri reflect ase ekwerende yekombe ambo yabo oli emiaka emiaka ne linga as long as umuntu gwateke bande 18 years and above ege meaninga you can belong to ekombe ekombe onobo musaye bunaye amumino na bwate ekombe santia you can join there or benefit korwo because twateba ngatoko igole ekombe rero muraba saye batano mwana wote yabo mutete wa apply there is a minimum number ya membership yekiombe mugwente commit because these are regulations from the government nga because bese chinichi government bese chike karo chi achire chitali choko sera bese yende yonse they ko handled in cash from the office ebese yoke kwenda no to an individual is through a bursary ne bursary yeko wena no check to the school yes. Ya nani ko rato ko ligiria sama swali ali anya ko baka gutwikira kaiga we nanya ko baka agutwire ni mega guikaga ari se chikesi cyogo tibongwa abotebanga no gotebanga chikesi chinji yatobeka ngubu yomurai chikesi cyogo tibongi nchirororo lakini tali chionse chiko report was office y'umugumandira into goteba like from 2022 to a sort of we have operations job is here target in January 2023 because between October 2022 mpaka December elitwale kuri yobisi ya sere obisi y'umushimia ku Nairobi gocha ye counting yobisi ya kabera ngigeta ki robisi na besa konyora nchira ba released from the national government chiricho ko bange bintu bingabune. So from January 2023 tuanyere ato as office records chirito bwate tuanyore cases more than 25 chia defilement na chichire chinyingi defilement cases abati chinde nchirororo chigoje chiakorera ko bechi obokora umuntu akobekera runga umuntu gete nati bonge tu mwana nyarebe kumbe nubure mubare ko bunamba bwate bitina byanga bati chiritu anyorera as reports they are about 23 nechiga 23 buna nati ekagoteba because tutabuga ati capacity yoko prosecute yokwenda kubwato mube uyu yokore kwerende most of the times we liaise with the office of the county commissioner, county commandant na NGOs bali bagodiri na mangana yokwenda na pro bono lawyer services na local administration kunabagambi gotira elinde to make sure nga the victims banyolire their rights ikineke gekire kotini mube ubwatiru osibiru kwendegete ya korire kwerenda kirende ebine bibindo matekero yikire koti one of as the office of the woman repunto ati mandate yoko genda yote yumo jaji kineke gakora because ichikondiri kwala igo. So when they come to the office etokuba direct asabako nyorobo konyi directly erinde bine byagenda so ebina mbiroro bya report kubyo botibongi ben kuruchi county chinde cheisiko yatima kana nditigate asense meyo naliga yo konyara ko bakuru kwanga Vincent Oboiko abana bari bagutibongwa gose bakunenerirwa asinaro muko babeka baragirigwe na gokonywa mpaka babeire buya bamanye ko bwatu kwa guce chinsobo buna nati kagote barito cha ko muroberio twarosiro busani nechi office nyinge buna kurwa se office county commissioner, county commander from the NGOs buna daraja mbili vision na abande tubwate SICOM tubwate ISF barito ko work na barabu these are non-governmental organizations abande they are CBOs etoko referrals even KTRH nebwate unit yoko oina na shelter sabana buna bayagese bali bayetira mangana yega GBV so ekera toko baina na guchiororo ngoye gubare shelter tili bine bibyabo byabwati gutira so yes ngoya nkoba atori referrals yasibako genda elinde baba admitted yororo bali batanyare kuira na guchie binyoro abande baroro bago tutebintu tagetiko gendaga ukobera tikagenda umuiso ko mintara abero tikagenda umumuru mintara abero ororo elinde bagekineke gakiere sometimes to kuba force kuba bekase ugo kuganya boka bago tebu yere comfortable with this one but kwa ba advice
what they're supposed to do next. Ya kigima nabo go naro kubuli abisi mu women day bungoro sire pare ndionsi amwikirifu nabo go yonde aso mwaka ibiyombe mbirenga mo kubwatukira kibesa Anthony from Riana. Office ya woman rep tubwate mandate tibuna nate abagwetire kiti kya National Government Affirmative Action Fund igeko kore bintu bitano igetanga no kwena ne bursary to the most vulnerable wale PWDs, total orphans, partial orphans, single parent na bali both parents but need cases but bakwe win priority form e total orphans PWDs go tirimboka yetu yakabere no kolema ebisimabu ne byumushimi wale mire saba boreholes egende no kwagacha market sheds unechiga agachite ininyacheki na tabaka aka then yakara ko agacha kiribakirang one over to the county government because she can't collect revenue ekero emurubelionde no yogwe koena na ebiombe then yende no gukora county wide programs unechiga games and sports chokoena na wheelchairs chokoena na crutches nebintu bine so woman reponde bwensi aba 47 bacholire mbabu ati kiti kende yonsi yokoleme para no ano kwagache classic no ano kobeke chabia so murango gwe school no ano kwagache echuende yonsi ra cost bese yonsi dabwati that kit ya keima no jama so na manga ga nto to ikiraga ga Justin ni gotoko enda ase challenges chiri office mu imende pe konyako baka ige konyora na kuruga bonto nyara kwa to kuriria sama swali ya agenda to kuna gocha irimo abere ni nyako to kura amurubiri yo kubatukana nga ibiro ni gobigenda to tumya kemono tigangira ne bwangu ntara kwanira challenges imurubiri ndo mushimi wa kora irinde buno yo boli Wycliffe yo boli boli elio umushimi wa kora de ntukende ko mentorship programs either academic mentorship programs is career mentorship programs the first mentorship program to akorete rinyama wa SCD Mixed Secondary School where we had almost 105 schools tukanyora wanafunzi bagachora more than 5,000 tugate partners band like the institutions the corporates bagachora ina rumurubiri mutanganyo mentorship tu akorete mentorship program ende tu akorete mushimi akorete in collaboration with the Kenya Women Parliamentarians Association yego kuke wopa tu akorete yo Kindo Girls more than 1,500 girls bakanyora mentorship yeiga neliyo kubaegeri igoronga ki in the academic perspective ngakibabwanta gukora in school because the women leaders no barenga babake wopa from parliament bakeche lady yabo yake wopa no barenge then bakayagu sanitary pads abandi bakayagu sodo no mugati bakali bagakwaneru then ekwende mirubiri ngabune then for career mentorship programs nere ibuna tu abwate ya in collaboration with the Huawei Telecommunication computer to schools Kenya School of Government then neje tu achagotwara ya Kenya Film Commission yoko baegeri ina banyore technical skills yoko bagendereria subu mugoiga also yoko bakwanira bali batagete ko so school mushimya sometimes ngo fare enchiranga ki onye gotagete kugendereria masomo abo so asige tokole kwirende na you can apply like in our office to bwate team to ko kafanya charity mission team most of the people ro igo bago kolega si voluntarily mbali on payroll so these are the people, the ladies and the gentlemen bali to appreciate ba konyo mwishimiwa bali to bakoro kuboko baye we opportunity ngaki no tagata kwa agendere na agenda so asegete elindo agendere ekimasomo murobelionde tuakwanira mangana games and sports yiga bune twachaka okora kuruari kyo begi basubati mono bako first priority ba participate yerinde yagendera igo again tukende technical skills tikunya ko gulu like bone antu wate program agendeta alia se Kenya TTC no murobeli tu abwate in collaboration with the KPA is an NGO yo kwegeria abana baiseke igore ya technical skills like plumbing because into mate SMA ya plumbing electrical installation wiring engineering monere ya dominated na bamura bono in collaboration na office ya woman rep these partners bagate abono tigango twegeria abana baiseke bari below 20 years bari bakolire form 4 maybe tara junior college utagete bakoro muroberi we recruited more than 120 that is for the first time they are being trained for free for 6 months bakwegulu gemetinyene skills bagende metinyebere for attachment then by September and to another intake and torigia abana funsi banda banyaruka na baro baende baigirwa mangananga buna free of charge again to kende I think one challenges mono
tugwetera as the office ni chibesa chikoba chink echi chia ngaf igento gya kabere chikonyoru kuru national government because yokonyora abantu batagete bakorerwa magenda una yebyombe chibasari ebisima kolemu lakini chibesa chianyoru gocha so ntubwate expectations chire igoro nabana inchi abange because intwa as office tubwate open door policy ndo bensi agoche mitotagete obuki appointment ngocho ko kubori service gesoko konyo ibono expectations chiri mono togotwara ndoligunyara weekend challenge yende is unemployment abasaya abange buranate abantu bwate timu enene anda donya charity mission bali ba offer services for free abande bali banchi tumongi na bagocha iga babe ba rosary bakachi uniform ba brand bacha bakore kwerendenga bunei so ama bagaye chigasi abolire sense yeito mono asekisi iga so nakyo konyoro mushimi yako anda chinse chisiko abolinga ntonya ale konyoro nurses baito barukenya bache kokorega sisena Australia abanafunzi baito mbaro basomere tubunyagitari ubwalimu batangazaji batagete kosoka bacho kore kwenda ekora office y'umujumbo ndebwensi ama babona dia soire bunge iga ama bagali yakwa gukorwa so mo manager bakoyo kwabusa akwa gusana amabaga 10 oroja amabaga 10 ngakyu abantu barabange ngakyu gocha gukora so those are some of the challenges to with them. Okay lucha sibali bagwaka esimna muko ndikira SMS ntunya kwa tugochirigeria ya mase ya mungi kunya kwa kigotwikira gaiga nabo igo katukwina sama boli altwatigariti abisi yomo women rep ne bwato bokonyi bone bwensi gocha sabasaye una ebyombe ebyo okonyo ebyo agokonya Irene Ombati kurwa chinsemo cha mwembe iratuka ntobwate ikiombe twachakire tutagitobokonyi ndonyore kuru ase abisi yomo women rep Agrey Obure from Kyogoro. For Agrey na Irina Samaburi Mwaburi. Yes, office Mogumare Kunebwate Ibaga and Ebiombe Okonya Basai. Kuna nati whatever, Ekiombe Kiabasai, as long as Kibwate composition of more than 20 members, very active. Mochando usile uchu watu kasebi umbebia basaye ni yokonyora kerori for example bate we apply chibese chiga oyo menyete Mombasa ocha gusi oyo menyete Nairobi ocha oyo menyete Narok ocha bacha ba register kyombe babeka requirements ba apply banyora chibesa bono li monitoring and evaluation ichiko koru koligeri yese value addition ya bere kwanya chibese chiba yetu bakagenda kero muntu akairani sukuru akaenda se kibarua alenge bono kwanya oranga yabe challenge ase kohe support yende kogenderera gekogera mbaye tuchibesa mbakorere tikende batirende kwiraniria Irene na Agrey ne linga ki ikiomba as long as kibwate requirements chiri twateba isano ne certificate of registration yero mo exist more than 6 months mo bwate bank statement ya 6 months mo bwate KRA pin certificate ID copies cha members mo bwate bank account yenu mo gokora maybe table banking because again to get colleague can generate a bank statement ya 6 months yema vekiring aki ngosangirira more besa get gurase project get the individual contribution tietere bengi chiasoka bese chimori okora fixed deposit na moko nyara mu bwate million ya mamo mwabege 2018 but oise kobeka fixed deposit nga wabikira 1 million nchi anabasoka to kunyara go generate bank statement ya 6 months iyo koro kitu was a one time deposit emineti ebese yaswa onye bosire na role number 1 oye gonye nimeri go round ile mobwate elinde bank yeye bank account yaba busy then you are able to generate a bank statement whichever amount chirichi gwetoro ya kimando chingama bori andi ni gakonya ko gakoirore rugaika nga oyara ko bori mubwate chibese cyo gokonya abana bali meiru ne school fees yonkole ngingwali kwanya sigete nati kaboteba especially bali bakoya wa first priority bali total orphans people living with disability either student or the parents certificate documents chiro chigo support if it's total orphans maybe both death certificates chiro burial permits partial orphans single parent na both parents in any case but bali bakoya first priority are the most vulnerable bali total orphans people living with disability na partial orphans egekogera talinga mushimo takutaka konya bonse lakini sengenjo chibese chigo cha chinke na ndatagete o support umwana egento kirige kororoka nakike natie bagotenga ki to gusangiriria marieta 10,000 then kero mwanafunzi ya weli igo turakonya
mwanafunzi ogocho bwate ore toto fani obwate fee balance ya 60,000 omana kwa mwachiri bwibere chiri bwisa tongi kwa mokoni so mushimi wakanteba mbuya tonyora abana 200 abana 140 abana 150 then kwa masomo ku form 1 baka form 4 okora nande tatikana na balance in the school that is the program akogende yeko ku scholarship yoko masomo mbaka taboki lakini rena ndege ntokende tugukwanira mono igoro yekyo yebyombe biga abantu baitumba gwente ko chababoli bakore civic education igoro ya mangana yebyombe because utanyorete information yeye gatokuru kurwa office na bo apply kyombole the certificate obisho tebe ntuntu ana ne certificate so civic education is very important. Board members ngo etabale bakora civic education begeria mangana yebyombe civic education yeye gakonya na bo goche kenyoro gesene bodio nyore byombe bire 70 mwa musioma mwa busire mwa nyanjama kere nyomba bwa kyombe na lilibago ikali there is what you call regional balance akere ward ya mebyombe birige sai komi wana bate board members bate atutete go support ebyombe bibere this quarter wana ekenyoro yatoka mu bwate ebyombe 70 so what does civic education help ebyombe biga mwansi ipi mwarangeli mu isaranse mwate ubono bune ebyombe biga bya kisokoro chino maro asie kyombe akamo elinde mwamana konyora meaningful support yoko kore projects eroche kaime byakima asa maswali aliyo mweringe ngorigerigaiga aba gotukorubo murenda nigo baguchandwa andako nyaka ukate akakichinga kiti tichiraera tebi umuraina ndachairane atosemi mono mbuya mono nkore nginga yiga kumurenda bagotu baguchandwa bagotumba bwate constitution yawe kunyaka bagikubarenda sana ite go affect your office yo mu women rep sanda kiringo ngo bayigerare because kurubo murenda turochi ali no murenda bonchari no mushimi wasonga imboye so na ndetali oroka bagotu baguchandwa murobe no special program from the national government yokwa na abagotu chibesa chiabo umate ase office yo mu women rep chibese chiga chia National Affirmative Action Fund is affirmative action is a department together with the gender department from the national government. So these are two departments under one ministry. So chibese chia social protection echigaba gotuba kwaegu egemine tuno mugume rep na bwate a key role ago play yogo protect because abagotu are categories of vulnerable groups. So yogo kora yega public participation yoko genda isiko ukwana igoro yogo protect their rights. You could coalesce with the security teams, the local administration is also part and parcel of the programs to Korani Kuru office because you little koyunga anyori bakongete sono mogotu we are the first people to respond and in the to report these cases to the relevant authority but you correct and the kobwatu and in the lichibuli yatoka wetera so we take it very serious ne to whatever abayiga bakonyora such issues chigenderete mwa report not only to the office of the woman rep you can report to the county commissioner you can report to the office of the county commander and in the korugawu security agencies baba aware elinde na into us or royo ku offer any available support biyakima boigo ndo tinga dayana ngondo ni au support program yiga abaga kana bangina abagotungo konyo bali na visi ya Donya Geoffrey Ombeki from Nyamataro ngokonyo bale wetera bona buna for example katokora Chidonya Charity Mission yichiga abantu batanga ni togo target n'abagotu abange mbaroro bari menyete institute bamenyete na ufukara asobotakabure abande tokwanda tuwasibi babwade chinda baomeru chinyomba twabagorere mattress ne marangeti ne chiyanga twaba because these are the first beneficiaries wetera Donya Charity Mission ekeroba ikeri twabakonyere igo then bono twafu wetera umushimi wa legislation kiri akora in bunge amekcho chibese cyabo cya social protection kirikie chibakwayewa ngo ikachire mapema nande umuroberi nororo bwo chimenda nege ntokende ngo nakoligitore ngakitokonyora data erinde to document all the elderly people bali binyoro bawetere mechana that is one of the programs through Donya Charity Mission tokwanda twarose records erinde twamanyanga kenyoroge teiga yase twachicha abagotu baliga onoro muchando wetera erinde connection chitokonyora gese support yeli erinde banyara ko babo iku nabagotu abayiga mogotu ndegwensi nabago belong yese byumbe biko ba support na abe myaka 100 and plus
ndo bwensi as long as umuntu abwate kebande 18 and above na bakonyora because ebyombe mbiroro byabangina nabagaka banda abagotu bakire babere supported bitere kibese kiga kyebyombe elinde bagenderera abande bagoshona abande bagokora ubolemi abande bagokora ubutuki. Yes buya ke imando tinga wikeraga abo Justin no twajikonyara ko to kore mu rubiri rwitu kuri rero ko ninko elibaga urwenkwana yago yo mwerio na boygo no tumina maiga indi tinyako to gukora umurubiri yiga mbia mona sana bosira siribaga omorigereria sorigereti koru na akirimbia mona soko to kwatisia somurubiri yiga kurutwa yo cyage dichinsa ibere wikira boniga nigo tokotebanga una office y'umushimi wa Donya UR office of the woman rep of Kisii County ndogenda tokokora emerubiri ndo yonsi nonyerende ebogo bako babange lakini byabebike kibesa chigo cyari nekinge wetera kya ngafu kibesa kinge sana lakirende asali yako nyarekana umushimi wangu nyarane go implement na ande nkora ryarote abanga inche nanyorete chiringi ibere na tumikire echiringi nesomoni yetigarete na ronda tekokorera gintu gete na gintu gete egento kende tigango tubwate cia barayi baito bali beruete okornya abantu baito asemero bilinde yonsi despite their political affiliation yako karaboni gakia mangeri gocha gekobekere ndagira mesa kia mangeri koirira mwana school kia mange gokolimera bohol boniga is not about political affiliation boniga na no gokora amagenderoka na ande koralie ibintu biri bitatu bikuru kwa obomo omorembe no bwanchari buno mwishima Kevin Arwasa na yarumutanga na tumira makwani ayega bya muno muraya samero biriyo gokora yokuralia amangana ayo atatu abantu bande ntatu appreciate gesotoma bali bakoroka Donya Charity Mission especially bali abamura bali n'abanyaroka beruyete gokora gasi yabo batari gwakano mata abande baitekara to belong to Donya Charity Mission yabande baitongwa kan turu mushara lakini ekara konyora abana bali bamintu basubati na amura bamintu banda barosi bakachianga ya Donya Charity Mission batare bituma ime batokonya twenda twasibya abantu chinda twenda twaoma twarabye mechiweta I appreciate you so much on behalf of Mheshimiwa. Etimu endene etimu iliyo obisi abutokuru ku staff au wale both board members bangaf etimu iliyo natoko bwatera na twensiga. I appreciate you so much. N'abantu bane ngo appreciate n'abana inchi bonsi. Nibwata barayi bande Rogers Yongeri ko Itaurio no murayum ya sana Dennis Yomoke ko Rubonchari na no murayum ya sana banu batoko bwatera na Vincent Obegi Boas Ichoe abana barayi bali Jacqueline Mogiti na barayi abanke bali bakuru ku Friends of Donya bali bagocha bato bwatesi ba butwachi ndagera erinde toira buchiali bona ntoko te morigere lyondo bwensinga asomuro bilyo Donya Charity Mission ondo bwate chianga chiri chingiya na wale suti bune yane wati suti komyote takoya na ibere elinde tokonya abantu you are most welcome you can come and donate in kind so twakirembye mono na tokote ati tubwatera na iboli ryobwate kero bosongo incho bisi itali daraja moja post budika kwa boli liswali ntuna botogo kwerani because we have an open door policy katesi umushimi wadonye ya kema ase cha office cyane gose ko banyora naro ukubori ngaki njira kimo gutumika guikera bari mashinani betweri onyoni no ene cha office chigotoka na bwinjira yo kubanyora indi tunyaka tokora okay wetani bo wetera chi office chito because una nati gagoteba into kuna office yo muguma repunto bwati chi office sato ye office tangani yere Nairobi ali KICC ibanganyire ko Chibunge Towers yibone ko kumova private office yo muchimwe karare Nairobi amangana bunge office ya kabere ne yere bosongo baiga aiga daraja moja under the gender based violence rehabilitation center yero post shell petrol station ya bekiruma atega iga na ondo bisiende nere Nyamarambe ase bali ba South Mugirango lakini bona guikera bana inchi chisemo chionsi no gutaitera mangana yo bisi ntubwate representatives under the ngaf ntubwate board members each member akuru constituency yae kuruwetani yagu ntubwate staff baito kero monta akuru ase constituency wetani yagu ntubwate representatives bande from the constituency bali under Uwezo Fund ibere yo mujumbe from the constituency wetani ya untu what representative baito bakoro ku Donya Charity Mission bakoro chisa mo chingongo chionsi but wetani onsi nelinga gutoikera into you don't need
anything else. Wole Bosongo in Chuobis, we have an open door policy. Wole Kenyoro Mali, because Abaiga Tokoro Kudonya Charity Mission, twins in Otore ground Kerali to Konabokoro, Kwamo Bolin Tagating to get. Negan to Kyomo Edinta the Kobe Kabuyo Morigari Tunga. You don't need an appointment no Moishimiwa directly. Ngomomere omusabe basari ngomomere omusabe kiombo ngomomere osabe bohol egento takerengalinga onyo gutagete basari no mwana obwate ntakana tikango documents kyo kachisa bero mwana oye basari because anto baitomba bwate mentality linga ndaro omero murai one on one motebi amanye ntwale namba ya na mwakera ngatinkonyo eko kara muishimwa do wanyatari wisaransa vetting ye mangana ye basari tali wisaransa mangana yoko na nebyum tali wisaransa suju no you with public participation yoko beke bohol aye eko mitinero ororo bona abayiga ba obisyo bo chali uri ukwabusa aye mukwanira muboli na ki mangana ye basari ndi yagochaka ngakigete timelines elindo mondo ichori obeka documents chitakeire then over supported biyakima ndochinga ibironigo byanya ko bikomnyoka kyanda gikumiga kurugaiga na nchega igana gutukunya kwa ngokura umurubiri rwitukuri rero ande mono ase gazeti ya Daily Nation abukunya kwa kanyora inakara ya gunyaka gukurigireria abo kwimanyi ari agente ko bakagwatika kura chingo ngonye chinse iri ni nguru kwa Hespan Bosire twanyaka tukubwata na amonera Justin Siocha uyokuru ase abisi yo mu women Republic County ya Kisii Donya Doris Aburi. Yeah.